Onek somoi kailai pandao tini kaham khlai chari rohornani nimontron rijaknale, a dino bo bohok se hamliya hai. Tini oro chini je panda Greater Tipraland ni awaimung panda, pandani achuk phangna borom tei hamjakmung yapharo, kha kaham yapharo, khulumung yapharo chini borom gwnang ADC Council ni Chairman takhuk okra Mwchang Jagadish Debbarma no. Hambai yapharo chini local MLA Swapna Debbarma no. Tongo chwng bai chini takhuk Anthony, Tony Debbarma, oroni block president, Bwrwi Bodolni Tipra Motha, YTF, joto borom gwnang, borom gwnang je songrang kha kaham yapharo. Chini o elakani joto takhuk tei bukhuk songno hambai yapharwi kisisa kok ang sanai. Autonomous District Council, ADC area bon khainani chwng 30 tarikho andolonni ghushona rwkha. Je chini bubagra press meet khaiwi ADC area bon khainani ghushona rwkha, sara Tripura gwnangwi tamo Tipra, tamo wansa, bibhinno reaction social media o chengkha. O reaction rokni bisingo wansukjaknai reaction ang koyekta reaction nukha. Onek borok swiyo, kwbangma bodol nukha je Tipraland dabi khaio, 5 bochor montri chao, kwmai thango. Hani bagwi demand khaio, Bangladeshi go back sao, thangwi Bangladeshi rok bai thangwi yar khama nukgo. Sojjo wngya kwbangma borok gonotantrik desho jani jani mot prokash. Chwng Tipra Motha rok sana muchungo, bishesh bhabe Delhi no chwng sana muchungo, हम लोग तिपरासा लोग गुलाम नहीं है, chwng gulam ya, chwngno kebo chocolate charina kok rwkhaino, chocolate no asawi Tipra Motha achugwi tongya hai je. Abo Narendra Modi phano mano, abo Amit Shah phano mano. Tiprasa rokni manthaini bagwi Greater Tipraland sanwi Tipra Motha Party achaikha. Pogwi da thangwi Tipra Motha Party o kaisa bodolni borok ya hai. Oro chwng jara moncho achuk tongnai rok chini juda juda background ni phai chwng dophani hamkraini bagwi jotono jamjani bodolno sokomorwi chwng tini phai Greater Tipraland bagwi Tipra Motha phai sokphaikha. Tipra Mothani naharmung tamo? Tipra Motha sao thansa ma tongnai. Bubagra bo sao thansa rehna padega. O thansa tamo? A thansa Khowai Sodor borok, Ompi Nogorni borok, Sabrumni borok, Kanchanpurni borok, somosto Tripura rajyoni borok rok, chwng jara muya chanai, chakri chanai, hani bwsarok chwng thansa ma tongnai. Kintu tini a thansano kirijagwi jokhon Delhi chwngno ring khai je, chini council ni chairman Amit Shah bai kok salai phuru tongo. Ang Animesh Debbarma tongo, Maharaja tongo. Chwng Amit Shah no poriskar bhabe sakha, आपको याद दिलाना चाहता हूँ, IPFT no jebhabe norok totra dwkhwi tumwi thwngkha hai je, IPFT ni bangra saka kasawi BJP CPM no mechenwi Tripura khomota phaikha, norok aphuru kok rwkha, High Power Modality Committee khawi socio cultural economic development khainai Tiprasa rokni. Tini socio cultural development le dure thak, IPFT ni ekmatro montri no gana o achuk rwui BJP ni neta rok boktwita rwo, Tipraland sanmani abo chaya, montri kuno saini hai. Bini bagwi Delhi no chwng sana muchungo, nwng bai chwng yar khai mano, nwng bai chwng sorkar khai mano, nwng bai chwng chukti khai mano, kintu Tiprasani birudde hai je chini ultimate goal chwng nahar mankha Greater Tipraland. A Greater Tipraland chwngno rina nangnai, bini bagwi se 30 tarikho chwng bondh khai Delhi no chwng barta rinai Tiprasa rok Greater Tipraland se naibai. Sabo tini nok kaisa nok khungsa rwui, tok dakhum rwui, CPM je khela khailang norok 25 bochor, a khela tini BJP tei waisa chengsa kwhai. Chwng khwnao BJP ni montri rok nok rinai, rubber bagan rinai, Boxunagar, Dhonpuro jokhon election wngkha, BJP montri rok thangwi sai nogo nogo phaini rubber bagan swnam rwnai borok khoroksa chini Dhonpur ni ekjon neta Tipra Mothani bono thangwi agami 10 bochoro nwng 20 koti takani malik wngnai imang phunugwi phaikha. Ang sana muchung BJP montri rok, norok rubber bagan chwngno rina nangya, norok chwngno nok rina nangya. O rubber bagan rinai je khomota, rajyo chaloknani khomota, abono simi se ridi chwngno. Amit Shah no chwng malai phuru chwng saka, chairman sahab tongo. I still remember, हमें गंगा नहीं चाहिए, हमें गंगोत्री चाहिए। যেখান থেকে গঙ্গানি জন্ম, a Gangotri se naio. Ganga हम तिपरासा लोग बनाएंगे, गंगा नहीं चाहिए, गंगोत्री चाहिए। Abono Greater Tipraland, a Greater Tipraland se chini nango hai. 80 June danga, koijon chini borok muitu tongkho? Je norok tangjakmani chini borok rok TUJS khaiye, ষষ্ঠ তফসিল দিতে হবে, ADC marnai, andolon wngkha, chhatro neta rok yokliya, Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, somosto chini jatiyotabadi leader rokno central jail o khawi tlang khai. Central jail theke jokhon court porjonto himri tlango, wansarok phaiwi Samacharan Tripura songno mwkhango phukti musuka hai je. Andolon bai ADC manwi tini chini bokhorok bomnani kaisa ADC mankha chwng hai je. Togwi tatal mo ADC sabo dabi khai. TUJS, Tripura Upojati Jubo Samiti, Bharatborshoni kuno itihaso kwrwi, kuno national party Tiprasa hai jat chikonsa komor thangnai jatini bagwi dabi tisawi borokno mwthangnani kuno dabi kebo khai. Telangana rajyo mankha, sabo dabi khaikha? এটা কি কংগ্রেস দাবি করেছে, না বিজেপি দাবি করেছে? Telangana Rashtriyo Samiti swnamwi ancholik dolrok dabi tisai Telangana rajyo mankha. Tripura ADC sabo dabi khaikha? TUJS dabi khaikha. Congress birud khaikha phuru Ashok Bhattacharya Congress ni president, bo aphuru sangbadik sommelon khai saka, jodi ADC rina hwnkhe Ashok Bhattacharya kwthwi sakatwi himwi thangwi ADC ma rwnai. CPM rok birud khaikha prothom bai je. A birud ni mukabela khai chini takhuk tei bukhuk songrok andolon khai tini chini council ni chairman Da Jagadish hai borok rok TSF khlai borok kwchak kuphur chwng hungya buini tola tongya daku slogan muitu tongkho andolon khai chwng tini ADC mankha. A ADC bai tabuk wngya chwng sio. Tini nok tangwi maya, sorok khlai maya, chini bwkha tongo, chini borokno chwng 10,000, 20,000 khe protek maso medical finance ni rang rwna muchungo. A rang, a biyal, abo chwng kati rwmaya, chwng bujikha bai. 40 bochor ni ADC no chwng nukha. Bini bagwi chwng tabuk Tiprasa rok thangnani kaisa no lama Greater Tipraland ebong statehood chini nangnai. Ano onek borok proshno khaio. Ani agi kaisa interview YouTube ni tabuk riwi borok sao nini, nwng agi Tipraland se sanya tabuk khe bahai san ang ma sao. Je dino ang achugwi interview rwo, ang chongmani Tipraland sainai no Tiprasa rok thangnani. Kintu a interview ni poroborti somoyo 2019 salo phaiwi Madhab Bario jokhon Tiprasa rok BJP IPFT bahini thani police ni guli chalok jakha, aphuru Animesh Debbarma hwnkha, o Tripura o thang tongna khai, mo tongma kosomni bwsarok bai chwng tei thansa tongnaliya, chini alada state nangnai, Greater Tipraland nangnai, moni bagwi se chwng choba ma khainai. Borok bwkha poriborton wngo, borok bwkha poriborton wngo. Maharaj bo agi sao, "अरे त्रिपुरा को हम डिवाइड होने नहीं देंगे, तिप्रालैंड क्यों चाहिए?" Kintu Maharaj jokhon Congress ni oro Pradesh President ni nukha, ani borok mai ma chaya, ani borok twi ma nungya, ani borok bina bichare jail bondi, kuno bichar kwrwi. Ani borok shopping mall o chakri khaio, beton sannang thangma rod bai bujago. Ani bwrwi rok sohor twi thangwi scooty chalok thangmani lama kasui buini dopha borok bai bujago. Ani borok rok, ani cherai rok Agartala nok bara tongmani, a borok no thangwi buini bwsarok nogo habwi buo, abo nugwi Maharaj ni bwkha sajago. Sajagwi chwng tini chongo, ani yapar Tripura o thangwi bwsai manna alada raijyo chwng ma swnamnai, aboni kome chwng kuno compromise kwrwi Tripura o. Tamo wngnai khe khe ba? Chwng Tiprasa rok chini manthai sanphung khe, abo khe tini Manik Sarkar chwng bon khaimani, a bon ni jokhon oro press meet phaikha, Manik Sarkar nukjagwi phaikha. O khereng mukasik din boro hap tongmani, Maharaj ni sangbadik sommelon khai jokhon, a Manik Sarkar khereng muk twi lujakma hai, tini lupama nugwi sao bo tamo, কেন বন্ধ করছে? কিসের বন্ধ? কেন বন্ধ দরকার? Manik Sarkar no Tiprasa rok 2018 shikha rwkha, ar Tiprasa rok no kebengnai joto National Party ni boro boro leader rok chwng sana muchungo, Tiprasa rokni bwkhao Greater Tipraland tei Maharaj simi se tini kok sao, oro Modi ni phano kok nangya chini Tiprasa ni elaka o. Ebong chwng Greater Tipraland naharwi no chini andolon no chwng mwthaknai. Chwng chengnai ekdin bai, ekdin bai jodi borok kuno sara riya khai, আমরা 3 দিন করব। 3 দিনে যদি সাড়া না দেয়, আমরা 1 সপ্তাহ করব। 1 সপ্তাহ bai jodi borok maniya, 1 mas করব। আর 1 mas khai jodi wngya khai, ajibon amoron songram khai Tiprasa chwng thwinani raji tongo. Chwng andolon khainai. Sabo norok bina juddhe sara rajyo kobja khai chukha. Tamo tong Lalit Bazaro? Ang aro Lalit Bazar no norok ano hamya ta chok de. Ano khoroksa sangbadik swngo, "দাদা, আজকে আপনার মিটিং কই?" Ang saka, "L Bazare." "কোন L Bazar?" Ang saka, "Lalit বাজারে কি আছে? এটারে L কইলেও তো হয়।" Thamchi tumi sakai. Tam tong borok. Agartala sohoro ang MLA phaiphuru nini o tabuk bus stand tongma, Radhanagar bus stand, thampui manse kuplung, jara phen manse kuplung, bini aro khe tini building kaham kaham wng thango. Bini borok rok jara jhupodpotti o tongnai, bono khe sorkari abason prokolpe khinani nok juda, tongna nok juda, tukumani nok juda bono abason swnam rwo. Ar nini borokno khe bwswk ri 1,30,000. 1,30,000 o toni hai borok bwsai thuna ba nok tangnai, rokoi thuna khe to nok tor nai de. Bwsawi korai thubi bo thui mangla kwai. 1,30,000. Moni bagwi no kha dukho nangna rwngde. Ang Lalit Bazar ni chini takhuk tei bukhuk chongno ang o kok kwchakna muchungo. Kha dukho rwngnani swrwng chini. Chwng dukho rwngna nangya hai khe. Bahai khe dukho wngna nang, abo siya chwng. Chini mokol bwskango butharjago, tanjago, jaga sepjago, romwi kaphri bujagwi thang twlangjago. Chini bwkha dukho wngya. A dukho rwngna nangnai, dukho wngna nangnai. Ahai khe chwng chini hano chwng mwthangwi narwk mannai. Tini ang sana muchungo, baksa Tipra Mothani, ang Tipra Motha tongo, Maharaj ni poribar ni borok, Tipra Motha kuno discipline kwrwi kha, aboni bagwi ang yakar thango. Nwng bwtwi jat leader, leader ni discipline swnamnai, na leader ni buini discipline khlaijaknai? Tamo tong bongni bong naharmung tamo? Ang borokni bagwi jodi bong naharmung khe, tini hai khe press meet khlaiwi borokno confusion srishti khlaina kamo. Tobe ang borokno sana muchungo, ang bo bodol khaikha. Ang bo NC ni bodol khaikha. 31 bosor buji ang mano. 40 bosor buji ang mano, 50 bosor buji mano Animesh Debbarma. Rajniti ebong dophani samung khoroksa borokni kamya, abo palni changori khawi nokhormani samung se, abo nono tinjon petua neta desh sadhin khaini ebong sangbadik sommelon khai. Maharaj ni soinik, lokho lokho Tiprasa soinik tongo. O soinik rok andolon khai Greater Tipraland tubui phainai je. Sabo norok khwnawa agami 26 tarikh o INPT ni bumung rwui General Secretary in charge ni tabuk press meet wngnai tongnai. Ang aboni mahman INPT dol jokhon Tipra Motha o phaiphuru, aboni General Secretary chini Council Chairman oro achukjak. Bo khe a borokno General Secretary in charge swnamwi da kabukha? Now I am questioning. Bo to kabukma kwrwi. Borokni kwtal General Secretary in charge phaikha. Sabo bai bo dagijak? INPT ni President Bijoy Kumar Hrangkhawl, totkalin General Secretary Jagadish Debbarma, borokni netritwe every rank and file of INPT party Tipra Motha o samil wngthaka. Tabuk kwtal khai borokni 26 tarikh o sabo sangbadik sommelon khainai. Mo borok rokni naharmung bo phai. Tode to, are nwng je mwsa sajogo, khitung to tong no mwsani. A mwsa rokni uklogo khitung kwrwi hai. Plastic ni khitung thepai asol mwsa wngbai hai. Kirina kwrwi tabuk tei bukhuk chok. Maharaj Jagadish Debbarma, B K Hrangkhawl soho chini somosto netritwo thansa tongo tabukbo, mo thansano borok swbai manla. Ar khwnao agami kichu din moddhe village committee nirbachon khlainani bagwi rajyo sorkar chaitugwi ma tongkhai. Tamono kiri borok Tiprasa je thansa wngkha. Chwng sao Tipra Motha, haching chini chairman bo sakai, norok by election khai mano, parliament election khai mano, assembly election khai mano, kintu VC election khai rwkha, tamni sai mano? Ang sio, tini jodi BJP village committee election khai khai, Khowai Sodor hai jagao BJP ba sasok dolni prarthi sini mangla bina protidwonditai 300-400 village committee se hai jiti pai. Abo se kiri jabo. Bini bagwi takhuk tei bukhuk chok ang kok korok kwbang sagla. Kwbang kok saka agami 30 tarik chini Greater Tipraland ni bagwi je bon chwng khlai tongo, Bwrwi cherairok 6ta ni simi 6:30 jora, phung 6ta to 6:30 jora chwng duty ma khainai. Bharat sorkarno message ma rwnai je Tiprasarok thansa khlai sorgo nongkhor o rwchapmung kaisa tongo je jora sokphaikha takhuk song changori khalainani, changori khalainaiya jora sokphaikha takhuk song Modi bai Amit Shah no phunuknani haite. A phunuknani sal agami 30 tarikh. Ar ang ni Jongles Debbarma no phunuknai aro ang dati lama kasunai sada ani yapha ani yago no danuknai adura ang sai. Ang kasunai ang sada hamara. Ani dophani bagwi dati jodi ang jail thangan thangna nangnai, ang 5ta ono Basaibari soknai, asun, koi battalion TSR ar police tong, ang mukabela khainai, ang nukro hospital borok tongnai. Norok ta kiride, joto nokhorni chwng itihas srishti khainai adinai. Belai belai hambai jotono, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.